Break na ta. Takan to si mo yabi. Hi! Ako na naman iniliwat si Apolonia nga damo nakikita sa palibot niya. Kabalo ka mo kung anong ako nagtuman na naman sa subok tinion? Inabalang mga ginagamit nga puwerte nga linyahan sa mga lalaki kung gusto nang magkala sa inyong relasyon. O kung sa madali nga hambal, break up lines bala. O kung sa mas manami pamatian, break up lies bala. Na. Okay? May-ari ako diri polo kalinya nga kung sa diin ginagamit sa mga kalalakihan pero kung gusto na nila makipagkala sa inyong relasyon nga duha. Tanawa kasi isa kalinya diri na biktima ka na. Ang una, damo sini makarelate. It's not you, it's me. Doy, natural. Ikaw gid man niya, hindi ako. Kay ikaw nagkala sa relasyon tanga duha mo. Alang man ako naging bayaan, akong pasala. Si mo be, natural ikaw. Muna sagudon mo na, tanan, imo na patsagon nga ikaw ang may problema. Hindi ako. Ayaw na pagbasol sa ako ng sala mo. Okay? Tanga duha man eh. Nabiktima ka na pala siya. Sorry. Hindi pa kami ready magkumita. Hindi pa ini ang tinikon para sa atin. Ini, ginagamit ini sa mga buang nga tao. Ina balang halin pa sa karelasyon nila. Madumdum nila, matabunan ang kasakit sang ilan na batsyagan kung bago sila. O ini ang tinatawag naton nga rebound relationship. Diyos ko. Tapos, pagkatapos ng 3 ka bulan ninyong relasyon, ang balon mo lang kuya dayon niya nga, hindi pagali ko ready, magpalangga sang iban, muna nga hindi niya ang tinion para sa atin. O hindi niya tinion, tisan o pa ya? Ayaw kuya pagkuti-kuti, hagit pangalo pa lang ulayagan mo kuya nga pahindi yung kuya sa aming balay. Tapos ang balon mo kuya nga, hindi pa ini ang tama nga panahon sa aton. Nano ka man mo, trip ka? Pangatlo, ari, ang mga garason siniambot, kung diin ko sila dalon. Pakututan, taguro na na. Hindi ba lang gahambal, mga tao mga gahambal, I need to find myself. Nga, dula kaya imo nga pangitaon mo pa imo kagalingon? Ayaw kuya pagrasoni sila mga gusto ko pa pangitaon ng kaugalingon ko. Dula kaya how? Abi, hambala ko pabalo ako kung 24 oras ka na dula kay para ma-report ta ka sa police station. Hindi nga parehas na ako lang ang pangita sa imo, amang daghan nga tao. Ani pangapi. Siguro nabatian nyo ni Permi o kung nabiktima ka na siya. Ang kahambal bala ang mga lalaki. You deserve someone better. Wapa ka, maalam ka, sexy ka, tanan ara na sa imo. But you deserve someone better. To, sa matuod lang nga istorya, damo gidya nga lalaki ang deserving pa, mas deserving kas mas better pa sa imo. Pero wala kaya tingala nga ikaw ang gipili. Kaysa pagbanta kuya, mas deserving ka. Kani, magiging blessed man ang mo feeling. Bala nga ay, sa damo nga mas deserving ako gito galiya. Tapos, munaon mo lang ko, hambalon mo ko nga mas tao nga mas deserving. Imo na lang na imo deserving. Ari na ang panglima. Ari, gini puwerte, gini nga rason. Ini ba lang mga gahambal na lalaki? I need space. Kung kita gini nga duhay sa uli. Ay, space man? Ano gutok tihaw? Ano nang ginutan ka? Kinalan mo space? Oo, balaan ko summer subong, pero space, gutok ta? Kung kita sa ulihe? Diyos mio, saan pa? Kung laon ako? Ay, Diyos ko, inamaton, ginahambal mo lang ina sa akon nga rason, para maghambal ka nga, ay, mangita ko na iban, kito hindi pa ko ready, sila sa iya mag-commit, gid nga daw, hindi pa ko sigurado nga siya, gid. So, mangita ko na kay Tatpulana, kay Ining, kay Maria. Ay, kung hindi kami mag-vibes nga sino-sino ito nga mga babae, nga mga gikutin Maiko, balikan ko siya. Kaya nga man, kung kami gitya. Ano mo ko, ina ang ginatawag sa tanan niya common, pull off. Eh, hindi ko yung pagsugiri kung pull off, kaya kung break na kita yung duha, ayaw na ko pag pull off pa. Eh, naininto, makuyakon. Ari ng pangunong. Ang pangunong ba lang, inang mga gagamit nga linyahan. Sorry ga, hindi na ikaw pala ang akong priority. Ay hinugay, kuya to, paghambalay sila ya. Nga manhaw, sa pulo mo ka prioridad, hindi mo kikod na mabutang sa ikapito, sa ikalima.
Nga man, kinanlauna, gid kuya haw. Tapos kung nga man nasabaran ka sa ako, ano, nailasan ka sa ako, magtupad ako sa imo, na masabad, gid ako, nakong timay, gid ginakon haw. Ayaw ko pagsugiri nga, hindi mo na ko prioridad, kay hindi na iyang tuod nga rason. Kapangita ka lang sinaiya nga manami nga halambalon para hindi mo masaktan akong balatsyagon. Kapito nga, inabalang nga gahambal nga, hindi na kapaglas ang uno. Ay sus, kaman ga pasakit ang uno ko. Ini, ginahambal ko. Ini mga long term na balang relationship, mga 7, 8 katuig na ang nagigilad. Nadudunga na bala ka mo nagdako, nga duha. Tapos, sa kadugayon sa inyong relasyon, bigla mo na lang kuya hambalon nga hindi natapres ang una. Natural kay nakilala mo kuya sang una, mus ingon pa kuya. Hindi pwede mag-mature ang tao, yahaw. Tapos kung mag-mature na tanga duha, ma-realize mo nga hindi gali ako ya para sa imo. Tiging padugay mo pa ya. Nga tani nga kung ginhambal mo na sakon sang napa, sang temprano pa, nakapangita na kuya lain nga tao. Sus, kang ginusikan mo yung oras ko to. Kawalo nga rason or linyahan nga nakita ko nga permi ginagamit sang mga lalaki. Hinabalang gahambal silang siguro hindi kita para sa isa kag isa. To, ang matuod lang, nahambal mo na iyak siguro ya sa akon nga hindi kita para sa isa kag isa, kay nga man may isa ka na imo, may isa na ka nga reserba nga gahulat nga kung mag-break kita nga duha, may ara ka na ya. Amo na iya, may third party. Ako lang yung makomment sa sini nga sitwasyon o sa sina nga relasyon nga klase. Kung may nagpalangga kaya sang duha nga may miga ka na nga daan nga long term, abi pilia ang ikaduha. Kaya hindi ka man niya magpalangga sang iban or magpalangga sang isa kung kumpinto ka kag palangga mo bidyang una. Tama ko no? Masaktan ka naman. Batuna na. Ikasyam. Ini nausugid niya subo nga tinito. Inabalang sa 3 nyo kabulan nga relasyon. Okay pa man ang flow Pagtapos sinayang bigla na lang niyang wala na. Ni wala na. Ni text ni tawag wala na. Ni panuktok sa imupertahan ni haboy sa inyong bintana wala na. In short, na ghosting kaya day, nag-evaporate na saya sa planet ni Prisa. Wala na. Ay ako sinay mahambal ko muna naya ang natabo dahil pag move on naya kay base kung wala na siya tag ay ambot kundi na siya nakadto nabula tulog na sa or nalinyahan. Para sa akon legit ini sayang rason pero hindi ni siya lie nga kung hambalon ka sa isa ka lalaki nga hindi na ako masadya sa imo palangga mo siya. Para sa ako batunon mo na lang gid girl, batunon mo na lang gid day nga hindi ka na niya palangga. Mag-move on ka na lang. Wala ka muna inay buot ang istorya, closure ka mga duha. Kaya dumanami na yan. Ang malain lang niya, sa kung tapos ang isa kasi mana, ang ginahambal niya gali nga palangga na niya nga pag best friend mo ya gali. Dahil, so the whole relationship, ang third wheeling niyo nga best friend, siya pala yung next relationship ng ex-boyfriend mo. Diyos ko, okay na tani mo naka-move on ako mo sa relasyon tanga diba? Ang hindi kaya ka-move on nga ang ginbulos mo ang best friend ko. Uso na sa buwang. Okay, ara na ang mga pulo kalinyahan sa mga lalaki kung gusto na nila magkalas sa inyong relasyon ng duha. Iniya akon, trip lang, wala la inay buot, saliwat, mayong aga sa inyong tanan.